meil algab nüüd kojuminek kosel siit Krossipoe juurest. Vajalik raam on kõik käes. Kõik, mis vaja, läks hästi. Kõik saime asjad klaaritud. Ja helisalvestus on siis selline, kus te kuulete, kuidas me koju läheme jälle. Et enne kuulsite, kuidas me siia tulime. Eks need on täiesti erinevad salvestused, sest üks on, siis kui me koju läheme, siis meil on käed, kotid ja kõik on kinni. Üks teisega käes ja nii, naljakas tekst. Tahtsime lihtsalt öelda, et kuna me koju läheme ja teeme sellist kojumineku helisalvestus, siis see on ikka alati teissugune kui see, mis see eelnev oli, sest see ei ole kunagi üks. Üks asi on, kui poodi tuleme, siis meil on nagu te täna kuulsite. Ja kõik see, kui me koju läheme, siis on meil tavaliselt käed kotte täis ja toimingud kojuminekul liikus kodupoole on veits erinev kui see, mis poodi tulles, sest need on tavaliselt poodi tulles näiteks nagu täna oli pakki väljavõtmine mingisugune muu toiming nagu oli täna ka pangas ja aga kojuminek on lihtsalt lähed seda sama kodu tänavat, mis meil nüüd on ees ennem oli kus me vastaspidi suunas liikusime siis nüüd liigume kodu poole teises suunas ja info siis kokkuvõtte sellest kõigest tänasest käimisest on siis see käimine oli edukas ainult, et mõningad toimingud selle käigus olid sellised ettearvamatud sellepärast, et meil oli pakki kätte saamisega näiteks veits probleeme ja sellepärast me pidime veel pangast läbi minema, mida meil ette nähtud ei olnud ja nii meil see teekäik kui selline osutus selle poolest pikemaks. Ja kui tavaliselt me pakke kätte lähme saama, siis meil ikka sellist varianti alati ette ei tule sellist olukorda. On ikka selline, kus meil kõik õnnestub ja me ei pea panka alati minema. Aga ka pangas oli täna probleeme. Kaart ei tahtnud lugeda ja ütles selle asemel kaart, et kaart on mitte loetav. Kuigi see kaart oli täiesti korras. Tegime seal mõningaid sükseid uuesti proovimisi ja siis lõpuks toimis. Et see ka õnnestus lõpuks. Ja poeskäik meil oli siis selline, et kõik õnnestus hästi. Ja ka see, kuidas me planeerisime kassas maksta, läks hästi. Nii et kõik hea, kõik hästi. Kokkuvõte on positiivne. Ja. Ainuke, et kõik see, mida me poest toome,
on alati erinev, nii et täna on nii rohkem seda, mida isa tarbib ja süüa ka, aga noh, ütleme keskmiselt pooleks. Selline kraam, mida vajatakse siis, kui on palavad ilmad või on joogi jänu või mida iganes. On täna meil kotis piisavalt, jah. Ja meie ise endale ei ostnud juua, kuna me lihtsalt ei joo praegu naljakas, aga ma ei tea, miks me ei ostnud, aga lihtsalt me hetkel ei joo karastusjooki ega vaid me joome vett, lihtsalt paljast kraani vett. Võimalik, et see on tingitud mõnest asjaolust. Eks me peame ka mõtlema, mida me poest toome ja kui palju me kott kaaluvad, nii et kõik see võib olla see märksõna, miks me täna juua ei ostnud. Mask on meil siia maani peas, aga see lasta alla. Nii. Poes käimine ei lõppe meil veel trepikojas, sest me lähme ka tuppa. Võtame maski eest, see mõnud mõjutab ka helisalvestuse süsteemi kuna. Aga siis selle, kus on meil see, nii. Need alkoholivaba arvaarikas ja need viisi omad külmkapi juurde. Aga need klaasis, need krossi, need joogid. See oli siis poeskäik. Täna. Ja tšau. Järgmiste kordaneni, järgmiste salvestusteni ja kohtume ka
uutes koduvideodes aastal 2021 maikuuses taas. Tšau!